si kâo ƀuh hlăm Yakơ kơdrêč 2, êlan 14 truh kơ êlan 17, êlan 20, 25. Tơlơi đaŏ ñu hmâo bruă ngă. Msĕ si phung ñu đaŏ hlăm kơƀông đôč. Hlăm kơƀông đôč, mâo mâo đaŏ hlăm ai tiê ôh, đaŏ kơƀông tui si kâo ƀuh 1 Yôhan kơdrêč 3, êlan 18 ñu laĭ. Tui si hlăm hdruôm hră tơlơi Êđê ñu čih. 1 Yôhan kơdrêč 3 êlan 18 anŭn. Ñu laĭ tơ̆n, msĕ si arăng laĭ anŭn đaŏ ƀăng gai đôč, msĕ si blô lĕ. Snăn, kơdrêč 1 êlan 18 ñu laĭ. Ơ phung kâo, ơ phung anak điêt ñu laĭ. Đăm brơi khăp kơnơ̆ng hŏng boh blŭ, laih anŭn ti êlah kơƀuê ôh, ƀiădah hŏng tơlơi ngă, laih anŭn hŏng tơlơi sĭt nik, tơlơi sĭt. Yuan pia anŭn, si Yuan pia, hlăm hdruôm hră Yakơ kơdrêč 1 êlan 22 ñu laĭ, si ñu laĭ. Brơi ih ngă tui si tơlơi ih blŭ, ƀu djơ̆ hmư̆ lăm plư tơ ôh, hmư̆ đôč. Snăn tơlơi ƀu jing ôh, tơlơi đĭ čar ƀu jing, ƀu jing, ƀu ngă ôh jing. Ngă ôh. Snăn hlăm Yakơ kơdrêč 2 êlan 4, ơ ayŏng amai adơi, tơdah sa čô laĭ ñu mâo kơ đaŏ, ƀiădah mâo mâo bruă ngă ôh tơlơi đaŏ anŭn dưi bi mtlaih ñu mâo dưi ôh. Yua anŭn anăk Đêga drei anai, dôk nao ti hlŭn phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, 51 thŭn anai laih mơ̆. Kơ yua anăk Đêga drei anŭn, Yuan pia tham sống sợ chết. Prŏng kơ čang hơdip mơ̆ kơ djai. Anŭn hdruôm hră Mathiơ kơdrêč 10 ñu čih. Kơdrêč 10, êlan, dŭm ñu laĭ. Êlan 28. Ñu laĭ tui anai, 28 ñu laĭ tui anai. Ñu laĭ tui anai, đăm huĭ ôh kơ phung dưi bi mdjai asei mlei. Ƀiădah amâo dưi bi mdjai mngăt. Ƀiădah huĭ bĕ kơ pô dưi bi mdjai mngăt wơ̆t asei mlei hlăm war apui. Ih ƀuh mơ̆? Anŭn drei đaŏ, drei laĭ anŭn, drei đaŏ anŭn, drei laĭ đaŏ čăm tlaih mngăt. Đĕ wơ̆t dah wơ̆t mngăt kơđeh. Ƀiădah ih ƀuh anŭn, anăk mơnuih drei ih tơm ñu krư̆, ih ñu kơnơ̆ng krư̆ đôč, ñu kơnơ̆ng kơđăl ih đôč. Ƀiădah huĭ Aê Diê, Aê Diê ñu ăl mơ̆ kaĭ tơ Yuan pia anŭn, ñu mdjai tơ mngăt drei, tơ asei mlei drei. Tih čang laĭ anŭn, čang laĭ kơ mngăt kơ asei mlei anŭn, tơ anăk kơčô drei tih, drei tih. Mâo mơ̆n ôh. Kơ yua anŭn, ta ƀuh hlăm hdruôm hră Yêrêmi, kơdrêč 25, êlan 11, êlan 12. Ñu čih. Kơ yua si ngă phung Israel ngă hlŭn kơ phung Êjip, phung Babilôn 70 thŭn. Kơ yua ñu mâo hmư̆ asăp Aê Diê ôh. Phŭn dô anŭn ñu biă mơ̆ng čar Êjip anŭn wĭt kơ čar Israel, Aê Diê ba ñu. Yêhôwa Aê Diê laih anŭn Aê Diê brơi Môis tăt ba ñu. Snăn si ngă, anai hĭn ñu lui wir hĕ, anŭn Aê Diê tăm pah ñu dôk hlŭn kơ phung Babilôn anŭn 70 thŭn. Snăn ñu čih tui anai. Jih čar anai srăng jing sa kơnăm, sa kăm mơnơ̆ng rai laih anăn hŏng, laih anăn phung găp djuê anai srăng mă bruă kơ mtao čar Babilôn êjai 70 thŭn. Tơdah êgao 70 thŭn lĕ pơdua ñu lĕ, Aê Diê anŭn bi rŭ mdơ̆ng phung ñu pia Ba Tư anai, Ba Tư phung Israel anai, ăt phung Iran anai. Laih mtao anŭn ñu pia mtao Sêrô anŭn, mtao Sêrô anŭn yơh, phung ding juăl Aê Diê yơh, brơi blah phung Babilôn anai jing rai ƀing Babilôn mơ̆ng phŭn dô truh kơ anai. Mâo mâo tồn tại lŏ Babilôn, sĕ Sôđôm Gômôrơ. Anŭn jing Israel kơ ngă anŏ ñu pia Aê Diê lŏ. Snăn mơ̆n Aê Diê. Tơdah drei ƀu gưt Aê Diê ôh, lŏn čar drei mâo mâo mă lŏ ôh. Drei kơnơ̆ng gưt, mâo gưt Aê Diê ôh, lăng gưt ƀăng gai đôč. Pơ yơh hlăm Mathiơ kơdrêč dŭm, ñu čih kơdrêč 15 êlan 8 ñu laĭ, phung anŭn pŭ kâo hăng ƀăng kơƀông ñu laĭ. Ai tiê diñu tah mơ̆ng kâo hlăm Êsai kơdrêč 29 êlan 13 msĕ mơ̆n. Hlăm kơƀông drei mâo tơlơi đaŏ. Hlăm ai tiê, hlăm ai tiê drei mâo mâo ôh. Snăn anŭn brơi dih kâo mă chủ đề hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ là tiền và quyền trên hết, không phải Đức Chúa Trời trên hết. Si ngă Đức Chúa Trời trên hết yơh, kơ yua ñu čih hlăm Êsai. Ñu čih hlăm Êsai anai. Hrơi dlăng hlăm Êsai. Êsai kơdrêč dŭm. Kơdrêč 25. Ñu. Êsai 25, êlan 5, êlan 6. Tơ kâo dlăng êlan 5, êlan 6 čih. Anai. Ñu čih hlăm Êsai. Drei ƀuh hlăm Êsai anai ñu čih anŭn nă. Ñu laĭ tơ̆n amâo Aê Diê mơkăn ôh, kơnơ̆ng Aê Diê yơh. Ƀiădah si ngă drei mjing Aê Diê amâo ênoh jing, drei hung har kơ prăk mah dih jing. Yơh mơ̆. Ih mơ̆ mơ̆ thời gian ih pioh čang hră Aê Diê mơ̆ mơ̆. Amâo ôh. Kơnač mă đôč, hrơi juh mgi kơnač mă đôč. Čang anŭn, čang hlăm Yêrêmi ñu čih anŭn kơdrêč 28 êlan 13 anŭn. Tui si hlăm hdruôm hră Yêrêmi ñu čih anai. Yêrêmi, ñu čih hlăm hdruôm hră Yêrêmi. Kơdrêč dŭm, kơdrêč 28. Tơ anai. Êlan 13 tơ anai. Êlan 13. Diih srăng duah kâo laih anŭn bi pơtŭm hŏng kâo, tơdah diih tui duah kâo hŏng jih ai tiê. Tui mơ̆ duah jih ai tiê ôh jing. Duah mă hăng ƀơ̆ng đôč, blŭ mă đôč. Jing ƀĕ lời nói không mất tiền mua rồi nè, lời mà nói cho vừa lòng nhau kơ mơ̆ mơ̆ blŭ siam đôč, sĕ mơnê hăng kơi blŭ siam đôč, čang dŏ đôč, dŏ laih bloh anŭn čăm anŭn đuh, đuh čăm anŭn hơnă. Anŭn kâo laĭ đaŏ luar kơ, kâo laĭ đaŏ luar yơh. Si đaŏ luar. Ih ƀuh yơh. Ih mơ̆ mơ̆ hă. Ih čang dêh đah, ih čang prăk, ih čang pơ̆k sang, ih iâu laĭ mơ̆ ñu mơ̆ hă. Ih ngŏ mă bruă mơ̆ ñu mơ̆. Mơ̆ mơ̆ mơnơ̆ng ta yua iâu laĭ. Iâu laĭ, iâu laĭ Aê Diê anŭn, msĕ si snei, iâu laĭ Aê Diê hă. Ƀing mơ̆ anŭn ti Việt Nam dih, mơ̆ pơ̆k sang ta, mơ̆ tơlơi rŭng răng. Ta gọi điện thoại mơ̆ dưi truh ôh. Ta nao, ƀiădah ñu či ƀin mă, mơ̆ či mang tha. Laih anŭn ta nhơ arăng mơ̆ mơ̆ thâo nhơ lĕ ôh jing. Laih anŭn ta nao wĭt mơ̆ dưi truh ta. Anŭn ta čŏng kơŭt ta pioh mơ̆ng wai lač anŭn. Pơ lĕ ta gọi điện thoại mơ̆ mơ̆. Ta blŭ mbĭt hrăm mơ̆ mơ̆, lĕ ta wah lač, ñu jing mơ̆ hă. Msĕ si sang ih sang kâo taih. Taih yơh. Anŭn ih laĭ ôh anai, ih rai tŭ mă kâo tŭ hĕ, ƀiă hĕ. Nao kơ wĭt sang ih dih. Ƀiădah kâo mơ̆ nao tŭ mă dêh kâo mơ̆, ih sang kâo mơ̆, mông thời gian kâo mơ̆. Ƀiădah kâo čŏng kơŭt pioh mông ih dưi truh mơ̆. Ih mơ̆ dưi truh ôh. Anŭn anai hdruôm hră lĕ wĭt lĕ nao Yakơ kơdrêč 2, êlan 14. Ơ phung ayŏng amai adơi, tơdah diih lĕ tơmŏk lĕ đaŏ, ƀiădah mơ̆ mơ̆ bruă đaŏ, ƀiădah ăt lĕ đaŏ anŭn jing ai mang. Snăn Yakơ kơdrêč 1 êlan 22 ñu laĭ. Brơi ih ngă tui si tơlơi blŭ, ƀu djơ̆ hmư̆ lĕ plư diih ôh, plư ñu plư đôč. Plư đôč mơnuih, luar đôč. Tơdah ñu đaŏ sĭt kơ kơña ñu anŭn dŭm pluh boh hră tơlơi Aê Diê blŭ ñu thâo dŭm kơdrêč tơmĭ lăng. Ƀu thâo ôh lah, kâo laĭ pă kơ anai thâo luar đôč. Tơdah kơtơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam dih anŭn, ñu nao tui lĕ hdruôm hră Aê Diê yơh. Tui si hdruôm hră Aê Diê čih ñu laĭ anŭn, hdruôm hră Aê Diê čih hlăm Yôhan ñu laĭ, ñu laĭ. Ñu laĭ, hlăm Yôhan, hdruôm hră Yôhan kơdrêč 3 êlan 3 anŭn ñu. Hdruôm Yôhan kơdrêč 3 êlan 3 anŭn ñu. Drei ƀuh tơ anai. Drei răk ƀiă hlăm anai. Yêsu wĭt lač kơ ñu, kâo lač kơ diih, tơlơi sĭt nik, tơdah sa čô amâo mâo tơlơi lŏ bi kiêng mrâo, ñu amâo dưi ƀuh ƀuôn ala mta. Ñu kiêng mrâo, ñu mĭn kiêng mrâo, ñu mŭt pơ ten mĭ ñu hă. Djơ̆ ôh. Tơlơi kiêng mrâo anai msĕ si drei hrơi pơthai anai, drei răk lŏ 0, 1, 0, 1, ñu pia, 0, 1, 0, 2, 3, 4, 5. 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Hlăm 2 Kôrintô kơdrêč 5 êlan 17, hlơi pô dŏ hlăm Krist ñu jing mơnuih hrih mrâo. Mơnơ̆ng đăp gah tuč tơlơi anai anai či čang mơnuih mrâo ta. Ñu tơlơi mơ̆ tơlơi bi mlih mơ̆ thay đổi ñu lah. Thay đổi hlăm tơlơi hơdip drei, thay đổi msĕ si drei lŏ drei ƀun rin anăp ñai. Mơ̆ng ta đaŏ anŭn anai drei mâo hma, mâo pơk, mâo sang. Tơlơi kơđi čar anŭn. Kơnuk kơna Cộng sản thŭn 1975. Ka truh ôh hrơi 30 mlan 4. Ñu tuh nao ling kahan ñu leo tơ anŭn laih. Djai thŭn tuh ƀâo, djai thŭn tuh ƀâo čô djai. Anŭn yơh hlăm hdruôm hră sa anŭn ñu čih kơdrêč 10 mơ̆ êlan dŭm ñu êlan čih. Tơdah asar mjeh ñu laĭ ƀu lĕ ôh tơlơi anŭn, mơ̆ mčah ôh, ñu mơ̆ čăt čem kăn ôh. Sĭt yơh lĕ hy sinh đời bố, đời con ñu laĭ. Ñu mă đời cha ăn mặn thì đời con khát nước. Snăn phung mục sư anai anai. Ñu luar kơ, ñu luar kơ, kâo laĭ luar anai. Ñu đaŏ luar kơ, đaŏ luar. Ñu laĭ anŭn, đaŏ Aê Diê, ñu laĭ anŭn, Aê Diê iâu wĭt, wĭt. Ƀiădah ruă anŭn, rĭ tơ sa drao mă kơp kơ̆ mơ̆ lah. Tơ anŭn kơp kơ̆ mă wĭt, mă wĭt, wĭt, mă wĭt anai. Anai, ƀơ̆ng. Đaŏ luar đôč. Tơlơi đaŏ anŭn msĕ si tơlơi hriêng. Ƀuh mơ̆. Lăm dôm hră pluh mta tơlơi phiăn anai, dih ih amâo yam mơkăn ôh tơnap kâo. Ih čang laĭ anai, si ñu laĭ ih amâo yam mơkăn tơnap kâo. Ih ñu laĭ ih yam mơkăn anŭn msĕ si ih hăng ama ih anŭn. Ngao kơ ama ih, ih amâo pô mơkăn ôh ama ih phŭn. Amâo pô mơkăn ama rông đôč, msĕ si ñu laĭ anŭn. Ti anăp ih amâo khua mơkăn ôh, kơnơ̆ng ih pham ih ñuăl yơh. Ta rai mâo anŭn, mâo phu trong dơ̆ng, mâo tô lăm dơ̆ng, mâo pham minh chính dơ̆ng anŭn soh yơh. Ñu ƀu nghiên cứu ôh lăm Kinh Thánh ñu čih lăm Thi Thiên 82 câu 6, lăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 34. Khua Yang Yêsu ñu laĭ kơ phung anŭn ñu laĭ kơ phung khua mă bruă dih ih jing yang. Yang msĕ si phung mă bruă kơnuă. Phung mă bruă kơ tòa án, phung mă bruă anai, phung mă bruă dih, dih ih yơh yang ñu laĭ yang. Yang lu ñu mthê, yang lu. Yang lu Aê Diê, Yêhôwa Aê Diê dŏ mbĭt. Ih mâo ih ñu djă kơ dra anŭn ñu pi kah ia. Anai hĭn, yang anai hĭn, mthê yang anai hĭn. Arăng čang chữ ký, phung khua mua čang chữ ký, mâo kông yơh, mâo kaĭ lah. Bruă sir yơh. Tơlơi mơyang anŭn. Mơyang mơsĕ pơdô 2000 năm trước ta so 2000 năm sau anai thâo jing ôh. Djơ̆ mơ̆. Anŭn kơ Đêga anŭn lu djai čih čang Đêga ta mơ̆ ƀu thâo mơ̆ mă lŏn ôh. Kơ čơdah kơ tư tưởng anŭn. Hành động anŭn mơ̆ hành động ôh. Blŭ đôč. Anŭn kâo ƀuh. Ƀu mĭn msĕ mơ̆. Anŭn yơh lăm dôm hră Tơlơi Kơbiă, kơdrêč dŭm, kơdrêč 20. Kơdrêč 20, ñu laĭ snei kơdrêč 20, êlan 17. Kâo răk brơi kơ ih kơ anai. Tơ kơdrêč 20, anai kơdrêč 20, êlan 17, ñu čih snei. Êlan 17. Đăm tluh kơ sang pô riêng gah ih ôh, đăm tluh kơ mô̆ pô riêng gah ih ôh, kăn tluh kơ ding buăl êkei, mniê ñu rai, êmô ñu, aseh dliê ñu, amâodah mnơ̆ng kăn jing dŏ gơ̆, dŏ pô riêng gah ih. Ih ñu laĭ thứ nhất, sang ih, sang kâo ñu riêng gah anai. Ih mơ̆ dưi hơ̆p ôh sang kâo, mơ̆ dưi hơ̆p sang ih. Mơ̆ dưi hơ̆p ană ih ngăn kông ih. Thứ hai, ñu pia lãnh thổ. Ta hăng Việt Nam ñu mâo ranh giới leh. Theo hơdră tơlơi kơ lŏn čar ñu mơ̆ dưi hưp ham kơ lŏn čar yơh ôh. Yua tơlơi ñu tluh rit anŭn yơh, ñu nao wang blah mă lŏn ala drei. Drei dŏ hlŭn ñu anai hĭn. Ƀơ̆ng. Kâo laĭ lĕ anai ayŏng adơi ta ƀu mĭn tơlơi anŭn djŏ anŭn ôh, ih mĭn hăp pơčar anai. Mlŭk snăk tơlơi mlŭk ñu anŭn đaŏ, mlŭk ñu anŭn đaŏ, thâo đaŏ ôh. Kâo laĭ pă snăn. Anai. Alo.